iDA ithi ibona njengephansi kwentlekele inkonzo yesipolisa kweli phondo. iDA ithi inkonzo yesipolisa iphungule amapolisa ayi-500 ebetyalwe kwisixeko saseKapa susela ngonyaka ka-2018. Lo mbutho uthi ufuna kutyala amapolisa ayi-1000 kwiingingqi ezinobundlobongela. Crime would be a lot more. We've been able to, through the province and the city, adopt the LEAP program, which has reduced crime dramatically. Now Minister Iqela wants to take and get his inefficient, ineffective, under-resourced hands. uMnumzana Windy ufake isicelo kumphathiswa amapolisa unjengelebheki icele sokuba bathathele kubo ulawulo lwenkonzo yesipolisa. Why don't you let us chair and run the prof job? I promise you I will do it alongside SABC. Umphathiswa utyhola eliphondo ngokungafuni ukusebenzisana nelisebe. The topic of the devolution of SABC must be weakened and paralyzed. As a matter of fact, this government is forging ahead in full implementation of the ideals of the single policing service as directed by the Constitution. Kusenjalo amanye amalunga abalelwa ku-55 eDA eBrits emntlantshona aquka noceba azibandakanye namanye amaqela ezopolitiko afana ne-ANC ne-EFF ngelithi lo mbutho ohlulekile ukuqubisana nezikhalazo zabo.